Anga na·simangna da·alode video, jean dandruff ba ka·roksini gimin, jeko noko an·ching dakna man·achim, uko anga na·simangna mesokatgen. Rimchaksotaia sakantiko ia angni channel-ona. Anga na·simangna da·alode video, jean dandruff ba ka·roksini gimin, jeko noko an·ching dakna man·achim, uko anga na·simangna mesokatgen. Dake basakobade an·ching bajarrangko ra·eming, an·chingni ka·roksirangko namatna am·genchim ong·o, bajarrangko manide shampoo-ko an·ching ra·eming jakkalgenchim ong·oba, badiaba shampoo-rangde an·chingko damrake ra·genchim ong·oba, an·chingni ka·roksirangko namatna gita man·ja. Dake ia angni da·alo ra·baenggipa noko tarie dakkalna man·gipade bilongen effective ong·a, na·simang iako jakkalgenchim ong·ode, na·song result-ko nikna gita man·aigen. Indiba video-ko nina skang, anga na·simangko agana ska, ba na·simangko request ka·na ska, na·simang angni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, aro share ka·bo. Hai an·ching video-ko niangna. Iako dakna gita an·ching kakchiko nanga. Dake anga ia kakchi rongsaniko adha dake rateming pakgni dake ra·aha. Aro anga bowl, container-ko jakkalenga, an·ching bowl-rangkoba jakkalna gita man·aia, na·songni namnikani gita. Dake ia kakchi adhaniko anga chu·ongata bitchi gimikkon sepe ra·enga. Na·simangba niken ra·ebo, bitchi gimikkon sepe ra·bo. Dake paksaniko ba·an chu·onga gitan ra·bo. Aro ian an·ching ia pakgniko jakkalon changsa jakkalna gitade chu·ongaigenok. Ina batede nangdapjawa. Dake anga da·o shampoo-ko ra·enga. Shampoo-ko na·simang je dakgipa shampoo-koba jakkalna gita man·aia, namako jakkalbo, shampoo jakkalengon. Aro dake na·songo dandruff shampoo na·song donggenchim ong·ode, ukoba jakkalna gita man·aia. Dake iako na·simang kni sima changanti na·songni ka·roksirang donggenchim ong·ode jakkalna gita man·aia. Aro ian effective ong·a. Aro ian an·chingni da·alnide video. Mitela sakantikon.